Lomang 91 Koplaisani saklamo tongnai kusuk kuksani thani tongoi tongnai rok subrayong no hai hinui sanai ani tongthai tei ani nok kwrak ani kaitoni thani ang bwkha bwtharjak tamni hunba bonono khuyok khiklainai rokni tei hamya bemukni yakni mwthangnai bonono nini bini bwkrang bai kobolui tonnai bini kangkhungni saklomo nang tongthai mannai bini kok narakmani abo nini phuibai saknaka tironai ongmano honi kirima singsao nang kiriglak salni kobonjak sakhlano bo kiriglak eba monago himgrungnai bemok hamya eba dibo jorani sokmonai bo kiriglak nini phaising sasai klai mano te nini yagra phaising chisai klayano tamokhe aborok nini ganao phaiglak nang nini mokol baithang borok hamya rok yagul sujak mano nogano tamni hunba nongno subrayongno nini khorok bomthai khlaikha kusuk kuksano nini tongthai snamkha nini thani mungsa hamya sukpaiglak nini nok ganao mungsa hamya bemukrok phaiglak tamni hunba bobini swari rokno nini bagui tholnai nini thanglaiso khlaithani go nono murukna bagui nini yakung holongo khuya khlaina bagui borok nono yakbaikhe romsanai nang sinho bai bis gwnang chibukni sakao kaphigui thangano sinho sikla bai chibukno yakung bai kadulwano ana hamjaknai rokno ang mwthangnai ani mungno sawi manai rokno ang katirui tonnai borok ana ringkhe angbo abono khnanai digi sigi puro ang borok bai tongnai ang borokno phiyoknai tei borom bornai omor kolok rowoi ang borokno bukha kosom rwnai tei ani mwthangmano borokno phunuknai amen।